Pujilah Dibata, perbinkenlah gelarNa, kataken bujur bas kerina paksa. Senang tah susah, kataken bujur. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si nempasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit bantahen i lebe-lebena. Liturgi Minggu Penjemaaten YKPC Alpha Omega, PPOS ras PAK Gelora Kasih. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Amin gia i bas wari enda, kita pe ngelakoken kebaktin i tengah-tengah jabuta masing-masing, tetaplah kita ngataken bujur man Dibata. Marilah sibenaken kebaktinta enda alu dem pengataken bujur man Dibata. Kata penaruh. Turang ras senina, i bas minggu enda kita iingetken kerina kerna kinirsadanta i bas kula ni Kristus, e me GBKP enda. Gereja si nggeluh e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhenta. Sendah sigejapken maka lit turang seninanta, ntah pe anakta si itaruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat ntah pe YKPC Alpha Omega, erkiteken kulana ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i bas Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera ntah pe PPOS, perban umurna enggo cawir metua. Lit ka turang seninanta ntah pe anakta si tading i Panti Asuhen Kristen PAK Gelora Kasih, erkiteken ia enggo melumang. Kerina ia bagin kegeluhenta si la terpersirang ras kita kerina. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita, guna ncidahken kekelengen Dibata nandangi kerina senina turangta enda, subuk selaku pribadi, bage pe i bas persadan i bas gereja. Mari ras kita ndai kerina. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen bulus si nasana. Kubegi katandu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku, nehken peratenndu. Terang katandu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang, erkiah geluhku. Gegeh si mbaru berekenndu bangku, labo aku talu, meriah ukurku. Kubegi katandu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku, nehken peratenndu. I bas gelar Dibata Bapa si engkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si reh ncidahken kekelengenNa man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia. Meriahlah ukurta kita si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta. Damelah sikerajangenta, kita si reh ndahi Tuhan. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata, erpalasken Masmur 146 ayat 7b seh 8. Tuhan si nangtangi kalak si i bas penjara nari, si pemedakken mata si pentang, ipetedisNa kalak si enggo guling, keleng ateNa man kalak bujur. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan ras kita rende. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen bulu si nasana. Kubegi katandu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenndu. Terang katandu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang, erkiah geluhku. Gegeh si mbaru berekenndu bangku, labo aku talu, meriah ukurku. Kubegi katandu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenndu. Pujin kerna kekelengen Dibata. Dibatanta e mulia, kemulianNa teridah i belang-belang doni si itepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa, gelah sicidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e mpetangkas maka manusia meherga i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kekelengen Dibata, kekelengen badia, rusur kap ku doni enda nemani manusia. Yesus kam me si perkuah, bengketi pusuh kami, ajarindu kami gelah gelarNdu terpuji. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita gelah nggeluh engkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Usekenlah min kesahndu sanga meriah ras susah. Cidahken kekelengenndu man kelemen kami lah. Yesus, kam harapen kami, Dibata setia man banta i bas kekelengenNa, iergakenNa kita alu ngatanken kita i bas dahinNa si mulia. E maka mari sipuji Tuhan ras ka kita rende. Tegu aku anakndu, bas perdalan geluhku. Ia kupaksa labu, ambatilah musuhku. Aku, aku, i bas perdalanenku. Kam la ngenca ku labu, cikapndu tanku teguh. Kam bentengku si pagu, gia musuhku nguku. Amin mara pe nderpa, la aku bera-bera. Aku, aku, i bas perdalanenku. Kam ngenca ku labu, sikapndu tanku teguh. Kinilangasupen manusia i bas mperdiateken kekoten teman manusia. Marilah sigejapken keleng ate Dibata si mpehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa. Tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejap kinikotenta i bas kurangna kita mperdiateken turang seninanta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat, Alfa Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ras Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih. Tuhan ngkuhi kita alu pusuh ras perukurenNa, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Mari dage siakuken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, rende kita arah Kitab Ende-endenta. Kukataken bujur man bandu, Tuhan, perbang lias ras perkuah ateNdu. Tupung aku Kupersembahken geluhku man bandu, sabap Kam kap ulu gegeh geluhku. Lanai lit kebiaren di ras Tuhan, kuasa ras kataNdu mbere aku menang. O Bapa, Kam kuabu, ialoiNdu aku. Alu gegehNdu, Tuhan, ipegegehiNdu aku, o Bapa. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna mperdiateken temanta manusia, nina, "Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata guna pekena-kena kalak si kote." Guna mpegegehi kita i bas ndalanken pedah Dibata, mari ras ka kita rende sipuji ka Tuhan. Tuhan kap permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah mbelmbel si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam pengalamenku, temaniNdu i bas dalanku. Tuhu malem tedeng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Tempat lau si teneng malerna, itegu-teguNdu geluhku. PeimbaruiNdu gegehku, dalan pinter babaNdu aku. O Tuhan, Kam pengalamenku, temaniNdu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, ibuat i bas padan si ndekah, i bas Job 31 ayat 16 seh 20. Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia kutulak, janah diberu balu-balu pe la kupelepas erndele ate. Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba. Kupebelin-belin ia kitikna nari, janah kitikna nari kuajari. Adi lit kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup nukur paken perban musilna, minter melas akapna kubahan alu uis mbulu biri-biringku jine. E maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari. Sibarendam pengogenta. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Kekelengen ni Tuhan, guna ndengkehken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, amin gia i bas paksa si gundari pe i tengah-tengah pandemi enda, kami ngelakoken ibadah i rumah kami, sekalak-sekalak denga, i tengah-tengah jabu kami denga. Amin bage gia tetap ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas kesempaten si iberekenNdu man kami, banci denga kami muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan, banci ka kami iberekenNdu denga kesempaten guna erlajar kerna kataNdu. E makana i bas paksa si gundari, o Tuhan, enggo sikap kami guna begiken kataNdu, ngerana dage Kam man kami kerinana. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu, Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas Minggu si pe-18-ken kenca Trinitatis enda, ibuat i bas 1 Petrus 1 ayat 22 ras ayat 23. 1 Petrus 1 ayat 22 seh ayat 23 bagenda tersurat i bas Pustaka Si Badia enda. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukurndu. Sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Seh i jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i japa pe kita ringan, salam sehat man banta kerina. Bapa nande senina dingen turang, tema si seh man banta i bas Minggu Penjemaatan YKPD Alpha Omega, Pak Gelora Kasih bage pe PPOS enda ikataken engkelengi alu bulat ukur. Ntah pe i bas bahasa Indonesiana, mengasihi dengan sepenuh hati. Kekelengen ni Tuhan, tentuna adi ngerana kita kerna kata engkelengi ntah pe kasih, tentuna adi ngerana kita i bas terjemahan bahasa Indonesia, tentuna kata kasih enda adalah sesuatu si tentuna universal ertina, sangat umum. Tapi adi erlajar kita i bas bahasa Yunani nari, kekelengen ni Tuhan, kata kasih enda lit piga-piga jenis, piga-piga kategori, bahkan banci ikataken lit tingkaten kerna kasih i bas bahasa Yunani. Si pertama, tingkaten si pertama, ntah jenis si pertama ikataken eros, e me kap kasih kepada lawan jenis. Tetapi sifat kasih eros e, ia bersifat bisa ataupun mudah berubah. La permanen, tapi bisa. Bisa juga tidak, tapi bisa berubah. E kerna si pertama, eros. Kasih kepada lawan jenis. E contoh spesifikna. Si peduaken, tingkaten si peduaken ntah pe jenis kasih si peduaken e me kap filia. Si ertina adalah kasih kepada teman meriah. E pe seri bagi si pertama ndai, kekelengen ni Tuhan, sifatna kasih filia e pe bisa ataupun mudah berubah. Si peteluken, jenis ntah pe tingkat si peteluken kerna kasih i bas bahasa Junani, e me storge, si merupaken kasih antara saudara si berhubungan darah, bapa ku anak, anak ku seninana ntah ku turangna, storge. Si sifatna mungkin tidak bisa berubah ataupun tidak mudah berubah. Sedangkan tingkatan si peempatken, tingkatan ntah pe jenis si peempatken mengenai kasih, i bas bahasa Yunani e me kap tingkat si paling tinggi ikataken adalah agape. Si adalah kasih murni, kasih sejati. Ntah pe bagi nina temanta, engkelengi alu bulat ukur. Mengasihi dengan sepenuh hati tanpa alasan apapun. E me kap agape. E makana kekelengen ni Tuhan, temanta i bas wari si sendah, i bas minggu enda, ngerana kerna engkelengi alu bulat ukur, adi sibandingken i bas bahasa Junani ndai, e me kap tingkat kasih si paling tinggi. Tingkat kasih ilahi, kasih sejati yang tidak beralasan. Tidak perlu mencari alasan. Sebab adi bagi eros, beralasan nge. Ngena ateku, misalna beru Sembiring erkiteken mejile rupana, ntah pe mehuli sifatna, beralasan. Amin gia mungkin ikataken cinta tidak beralasan, tapi setuhuna tentuna adi jatuh cinta kita, kasih eros, tentuna beralasan. E makana agape adalah kasih yang tidak beralasan. E pe si tersurat i bas 1 Petrus 1 ayat 22 seh 23, ngerana kerna kasih agape. Segelahna kita selaku kalak si erkiniteken i bas kegeluhenta, berupaya kita mbengketi kegeluhen si mbaru, labo hanya bertobat sekali, tetapi setiap hari kita mbengketi kegeluhen si mbaru, alu ngasup engkelengi temanta manusia, alu keleng ate si tuhu-tuhu. Agape, engkelengi teman tanpa alasan. Erkiteken Dibata pe engkelengi kita tanpa alasan. Kasih agape. E makana kekelengen ni Tuhan, temanta bage pe bahan khotbahta 1 Petrus 1 ayat 22, bage pe ayat 23 ngerana kerna tingkat kasih yang paling tinggi. Tingkat kasih yang murni, tingkat kasih ilahi sejati, alu bulat ukur, dengan sepenuh hati. Kekelengen ni Tuhan, bas paksa si gundari kita berada i bas, mungkin banci ikataken salah sada masa-masa si tersulit i bas kegeluhenta, erkiteken pandemi COVID-19 si lit i tengah-tengah doni enda. Sulit erkiteken harus kita gundari beradaptasi ku bas kebiasaan-kebiasaan si mbaru. Biasa mulih kita i tiga nari contohna, ntah dahi lakon, banci kita minter ku kede kundul, ntah pe erguro-guro ras anak-anak i rumah. Tapi i bas kebiasaan si mbaru enda tentuna lit hal-hal si harus ilakoken, mungkin membersihkan diri terlebih dahulu, kenca kita i darat kuta nari contohna, ntah pe di luar rumah nari mulih ku rumah. Tentuna la ka terpungkiri kita secara perekonomian pe berada kita i bas masa-masa si sulit. Tapi kekelengen ni Tuhan, masa si sulit sekalipun, pandemi sekalipun, tidak menjadi alasan man banta untuk la nehken kekelengen alu bulat ukur. Kesusahan si ihadapi kita, pandemi si ihadapi kita, perbeben si ihadapi kita, tidak kita jadikan alasan untuk la nehken kekelengen, tidak melakukan kasih, bahkan kasih tingkat yang tertinggi. Si e si icidahken Job i bas Job 31 ayat 16 seh 20, kekelengen ni Tuhan. Memang adi sioge sepintas lalu Job 31 ayat 16 seh 20 enda, tempa-tempa enda merupaken keluhen Job. Ya adi sedekah enda pe si mehuli nge kulakoken, ya adi sedekah enda pe diberu melumang pe kuperdiateken, diberu balu-balu kuperdiateken, anak melumang kuperdiateken, tempa-tempa keluhen. Engkai makana si mehuli kulakoken, tapi perbeben kunanami. Tempa-tempa. Tapi adi sioge terbagesen, bahkan mulai sioge i bas bindu 29 nari, kekelengen ni Tuhan, banci siidah bahwa batang belinna mulai bindu 29 ikataken perkataan Job si pendungi kerna perkarana. Ucapan perkataanna si terakhir. Adi sioge terbagesen, sipahami terbagesen kerna kai si ituriken Job enda, justru kai si iturikenna e adalah komitmen i bas ia nari guna ngelakoken hal-hal si enggo jadi ogenta ndai mulai ayat 16. Adi kalak musil mindo penampat la pernah ia kutulak, janah diberu balu-balu pe la pernah kupelepas rendele ate, nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba, seterusna seh ayat 20 enda tempa memang keluhen, tapi situhuna adi sioge sipahami terbagasen, enda merupaken komitmen i bas Job nari bahwa i bas masa si tersulitna pe, ia tetap berusaha nehken kekelengen. Ia tetap berusaha melakoken si terbaik. Tidak menjadi alasan bagi Job, amin gia dia berada di titik terendah i bas kegeluhenna, mungkin kenca ia keke mulihi i bas kesusahenna nari, tidak berarti dia melupakan firman Tuhan, tapi justru menjadi komitmen man bana untuk tetap ngelakoken kata ras pedah Tuhan i bas kegeluhenna, secara khusus kerna nehken kekelengen alu bulat ukur. E makana kekelengen ni Tuhan, arah temanta, ogenta bage pe bahan khotbahta, si menjadi tanggung jawab man banta kerina selaku kalak si erkiniteken adalah nehken kekelengen alu bulat ukur, dengan sepenuh hati, tanpa alasan apapun, tanpa motivasi apapun, erkiteken kita pe ikelengi Dibata tanpa alasan apapun. E kasih agape, kasih ilahi, kasih sejati. Janah amin gia kita berada i bas masa-masa kesusahen, i bas masa-masa pandemi bagi si ihadapi kita i bas paksa si gundari, e pe tidak menjadi alasan man banta kekelengen ni Tuhan untuk tidak melakukan kasih. Labo e menjadi alasan man banta untuk la nehken kekelengen alu bulat ukur. Tapi mungkin porsina sebelum pandemi ras gundari banci berbeda, tetapi motivasi i bas pusuh, keleng ate i bas pusuh nari tidak berubah. Mungkin beliganna banci berubah, ntah waktuna urak contohna, tetapi motivasi ntah pe kasih e tidak berubah dari dalam hati kekelengen ni Tuhan. Makana tentuna i bas masa pandemi si bagenda rupa pe kekelengen ni Tuhan, tentuna kekelengenta pe kerina si lit i YKPD Alpha Omega, Pak Gelora Kasih bage pe PPOS tentuna pe ikut ngenanami masa-masa sulit erkiteken pandemi. E makana mari kekelengen ni Tuhan, pandemi bukan menjadikan diri kita orang yang tidak lagi memberikan kasih, tetapi kesusahan sekalipun, perbeben sekalipun, pandemi bahkan, erbahansa kita tetap banci nehken keleng ate, agape, alu bulat ukur. Tentuna kekelengenta kerina si lit i Yayasan Kristen Penyandang Disabilitas, mungkin adi i bas liturgi apai ka cetaken si dekah, YKPC nina denga, Yayasan Kristen Penyandang Cacat mungkin lebih negatif carata memahami perkataan si e, e makana gundari sesuai undang-undang pe i bas negaranta, kata si e enggo iubah menjadi disabilitas, si i bas bahasa Inggris nari berarti disability, memiliki kemampuan yang berbeda. Bukan memiliki kekurangan, tetapi memiliki kemampuan yang berbeda. E sejauh si ipahami kami kerna si e. Bage pe kekelengenta si i Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih, bage pe PPOS membutuhkan setiap uluran tanganta kerina kekelengen ni Tuhan. Mengharapkan kita tetap banci engkelengi alu bulat ukur amin gia kita berada i bas masa pandemi. Makana mari kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhenta tetap kita berupaya mbengketi kegeluhen si mbaru i bas kegeluhenta si tep-tep wari? Berupaya kita guna banci engkelengi alu bulat ukur, agape, kasih yang tak beralasan kepada sesama kita manusia, terlebih-lebih kepada Tuhan, bage pe tentuna kepada man kekelengenta si lit i YKPD Alpha Omega, Pak Gelora Kasih bage pe PPOS. Pandemi bukan berarti kita tidak lagi mengulurkan tangan kita. Pandemi tidak berarti bahwa kita lanai ngasup engkelengi alu bulat ukur. Kelengilah temanta manusia alu bulat ukur. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan i bas kata ras pedahndu si enggo banci idengkehken kami. Ajarindu kami segelahna ngasup kami ngelakukenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ajarindu kami, o Bapa, segelahna kekelengen si lit i bas kami e me kap tingkat kekelengen si tinggina e me kap agape. Kasih tak beralasan, kasih ilahi, kasih bagi keleng ate si iberekenndu nandangi kami, o Tuhan. Ajarindu kami, amin gia kami berada i bas masa sulit erkiteken pandemi, tapi tetap kami ngasup nehken kekelengen ku sekelewet kami. Tetap kami ngasup engkelengi alu bulat ukur. Bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu, Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, raduken kerina kalak si tek, mari siakuken kinitekenta ninta radu ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo bate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta ibuat i bas Jakup 1 ayat 27 nina, "Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata Bapanta e me, mpekena-kena anak-anak melumang ras kalak si enggo mbalu, si lit i bas kiniseran bage pe njaga diri gelah ola icidaken doni enda." Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta. Turah-turah Yesus bangku ersinalsal tetap. Geluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Pehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari sibengketi pertoton persembahen bage pe syafaatta, sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan i bas suariNdu si badia enda, Tetap ipeatankenndu kami guna kami banci muji dingen mpermuliaken gelarNdu. Terlebih-lebih tuhu-tuhu meriah ukur kami i bas kami enggo banci mbegiken kata ras pedahNdu, Tuhan. Segelahna erpalasken kataNdu e, tuhu-tuhu banci terus ipekena-kena kegeluhen kami, ipekena-kena kami kegeluhen kami sekalak-sekalak, secara khusus kegeluhen kiniteken kami pe erpalasken kata ras pedahNdu e. Segelahna reh ngasupna kami, o Bapa, ndalanken si ngena ateNdu i babo doni enda. AjariNdu kami, o Tuhan, segelahna tetap kami ngasup engkelengi alu bulat ukur. I bas keriahen ukur kami pe, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, tanda riah ukur kami i bas Kam tetap ngepkep kegeluhen kami, i bas kami pe enggo banci ndengkehken kata Tuhan, makana ipersembahken kami alu meteruk rukur persembahen kami man baNdu, Tuhan. AlokennduLah, o Bapa, segelahna persembahen enda jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu. AjariNdu kami, o Tuhan, segelahna kerina pemereNdu si lit i bas kami, dalam bentuk kai pe e tetap banci ipakeken kami alu mehuli, terlebih-lebih banci ijadiken kami persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNdu. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kegeluhen kami si tep-tep wari pe, kami kerina anak-anakNdu i japa pe kami ringan. Tetap ipasu-pasuNdu, jaga kawaliNdu, berekenNdu gegeh kesehaten man kami kerinana anak-anakNdu rikut ras isi jabu kami. PedauhNdu kerina sakit pinakit, usaha pendahin, kerina hal si mehuli si ilakoken kami ipasu-pasuNdu, Bapa, segelahna arah si e pe tetap kami banci ngaloken rejeki si rehna i bas Kam nari. Pandemi si berlangsung pe i tengah-tengah doni enda, mindo kami alu meteruk rukur man baNdu segelahna banci ka kami lampas reka i bas pandemi enda nari. Barisan-barisan terdepan, garda-garda terdepan melawan pandemi enda pe tetap ipasu-pasuNdu. BerekenNdu gegeh kesehaten segelahna banci ka ia nampati doni enda, nampati negara kami enda guna banci kami melalui pandemi enda. Terlebih-lebih kami pe anak-anakNdu kerinana. AjariNdu kami segelahna i bas kegeluhen kami si tep-tep wari pe tetap kami disiplin makeken protokol kesehatan, segelahna kami pe ikut berpartisipasi, ikut ambil bagian guna memutus mata rantai COVID-19 pandemi si berlangsung i tengah-tengah doni enda. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, kegeluhen kami si tep-tep wari tetap jaga kawaliNdu, tep-tep aktivitas kami pe tetap itemaniNdu. Alu meteruk rukur ipenangki kami pertoton kami enda, bage pe iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpadanen man Tuhan. Bagi Dibata enggo mpekena-kena kita, pebelin-belin kita alu kekelengen, kuga dage ninta nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega? Bagi Dibata mpekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage ninta nandangi orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera? Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang. Kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih? Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari sipuji Tuhan. ngkapken teguh, ngelawan kuasa gelap, ras Kam menang tuhu. Kuikutken pedalanNdu, kuendesken geluhku. Bas Kam Juru Selamatku, dame senang tedingku. Ertoto kita, i bas kita melasken pertoton Tuhan, ninta radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipabadiai min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si ibegikenndu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemelamen ate e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Teguh aku anakNdu, bas perdalan geluhku. Ia kupaksa labo.